Raz. Dobry wieczór Państwu. Witam strasznie serdecznie w ten halloweenowy wieczór w sali teatralnej Pałacu Kultury Zagłębia, gdzie już za kilka chwil na tym wielkim ekranie zobaczą Państwo przedpremierowo horror Martwi przed świtem w reżyserii Davida Torone. Film ten w dużej mierze był realizowany tutaj, w tej sali, na tej scenie i w innych przestrzeniach Pałacu Kultury Zagłębia, a główne zdjęcia do filmu były realizowane w 2023 roku. Zanim będą mogli Państwo poczuć dreszczyk grozy, zapraszam na rozmowę z twórcami filmu oraz aktorami. Dlatego zapraszam na scenę reżysera filmu Martwi przed świtem Davida Torone. Można śmiało, można klaskać. Wcielającą się w rolę Marty Sylwię Boroń. Filmowego Adama, czyli Piotra Nerlewskiego i producentkę filmu Katarzynę Kostecką. Ja tylko jeszcze dodam, że tuż po naszej rozmowie zapraszam jeszcze na krótki występ artystyczny w wykonaniu polskiego Włocha Marco Bocchino, autora utworu, który usłyszą Państwo w pierwszych scenach filmu, a potem pozostaną już tylko filmowe emocje. Zapraszam na rozmowę. Mikrofonami można się częstować. Halo, halo. Czy na rozmowę możemy włączyć światła na widownię? To żebyśmy widzieli wszystkich. żebyśmy widzieli was, do kogo mówimy. Ja tylko jeszcze zapytam, bo my dzisiaj jesteśmy tutaj na live'ie, na fanpage'u Pałacu jest transmisja na żywo i tylko zapytam, czy wszystkie mikrofony wchodzą? Więc zacznijmy od pierwszego pytania. Skąd pomysł, by nakręcić polski horror, a do tego jeszcze we włoskim klimacie giallo? Przecież prościej chyba by było jakąś polską komedię romantyczną nakręcić. Chcieliśmy, ale nie wyszło. A, zobaczysz. Kiedy zastanawialiśmy się z Kasią, jaki film chcielibyśmy zrobić w ramach programu debiutów, wiedzieliśmy, że chcemy zrobić coś wyjątkowego, coś troszeczkę innego, bardziej szalonego. W końcu debiut jest tylko jeden, więc jakoś naturalnie przyciągnęło nas to do horroru, który jest gatunkiem... Wiele wspaniałych debiutów w historii kina było horrorami, więc jakby to jest dobry kierunek. Wiele uznanych nazwisk zaczynało horrorami. Plus horror jest super fanem do robienia. Jest dużo dziwnych scen, dużo przemocy. Coś, co akurat ja lubię na ekranie, nie w życiu prywatnym. Więc naturalne było dla nas, że zrobimy horror, a giallo, ci, którzy mnie znają, większość Państwa nie, mogą wiedzieć, że od lat gdzieś tam romansowałem z tą estetyką włoskich horrorów, które mają specyficzną warstwę wizualną, mianowicie przemoc jest bardzo pięknie pokazana, operowa. Często rozlewana jest krew na marmurach, stąd Dąbrowa, tutaj Pałac Kultury idealnie pasuje z pięknymi czarnymi marmurami, które proszą się o maźnięcie krwią. Stąd tak, wylądowaliśmy z horrorem. Ja jeszcze dodam od siebie, że to też jest mój debiut producencki, mój Kingi Tasarek, którą tutaj serdecznie ze sceny również pozdrawiam. I razem z Dawidem stwierdziliśmy, że musimy zrobić film, który nie będzie kolejnym jakimś filmem. To musi być film, który naprawdę jest jakiś, który zostanie zapamiętany i że ten debiut będzie wyjątkowy. Udało się. Jak przebiegała praca na planie i co stanowiło takie największe wyzwanie? Oczywiście nie tylko jeśli chodzi o realizację zdjęcia, jak również o grę aktorską. Zagranie tych rzeczy, które teraz muszą być robione jako efekty specjalne w postprodukcji, czyli wykrwawianie się, wybuchy głów i takie rzeczy, po prostu nie da się tego zagrać. To było bardzo trudne. Też myślę, że taka powtarzalność tych scen, no bo trzeba robić duble, to wszystko trwa. Wiadomo, że zakrwawiona koszulka nie zagra już drugi raz. Musi być na nowo po prostu
na nowe przebiórki i tak dalej, to wszystko pochłania dużo czasu, także no też walka z tym czasem, bo po prostu mamy też ograniczony okres pracy, spotykamy się najczęściej na 12 godzin. Więc już im bliżej wybijała ta godzina 12 na planie, tym jakoś dostawaliśmy nowych energii, żeby to po prostu domknąć w tym właśnie czasie i nie przedłużać tej roboty. O. A jeśli chodzi o produkcję, bo wiemy, że jakby film jest nadal tworzony. Tak, no to przed projekcją jeszcze Państwu nadmienimy, na co musicie spuścić różowe okulary i udawać, że nie widzicie na przykład osoby technicznej z prawej lub z lewej strony ekranu trzymającej tyczkę, ale nie tylko, nie mówmy tylko o dźwiękowcach, bo później będzie znowu, że nie tylko osoby z dźwiękiem, widać czasami kaskaderów, asekurujących i tak dalej, więc na to proszę nie zwracać uwagi, to jeszcze wspomnimy to przed samym seansem. Ale to wyjątkowa sytuacja, bo jako pierwsi możecie zobaczyć ten film, nawet jeżeli nie jest on jeszcze w 100% ukończony, a już działa. Tak, znaczy jesteśmy bardzo podekscytowani, bo normalnie tego nie robimy. Dla nas jest to wyjątkowa sytuacja, dla Państwa mam nadzieję też, bo uchylamy rąbka tajemnicy. Normalnie nikt nigdy nie widzi w takim stanie, ale chcieliśmy się tym podzielić, chcieliśmy zobaczyć, jak na to zareagujecie, więc jesteśmy bardzo, bardzo podekscytowani, żebyście mogli zajrzeć za tą czarną kotarkę. To jeszcze ja sekundę dodam od siebie a propos tych trudności, bo tak jak tu Piotrek wcześniej wspomniał i zresztą Sylwia również, efekty, śmierci, rzeczy, które nie mogą zagrać drugi raz i przy takim rozkładaniu scenariusza na czynniki pierwsze okazało się, że chcemy zrobić ten film maksymalnie na planie, czyli tą minimalną rzecz, minimalny sznyt efektów specjalnych, komputerowych dodawać w postprodukcji, a ile jesteśmy w stanie zabić, rozciąć, wylać i wybuchnąć, zrobić to po prostu w sposób analogowy. I okazało się, że lista jest bardzo, bardzo długa. I Cezary Kostrzewski, który odpowiedzialny był za te wszystkie sztuczne ręce, głowy i torsy, przyjechał tutaj z kilkoma workami na ciała, z prawdziwymi ciałami w środku. Więc my już tutaj po kilku dniach zdjęciowych czekaliśmy i zastanawialiśmy się, czy przypadkiem po drodze nie zatrzyma go policja i nie zapyta, co ma w tych worach, w tym bagażniku, żeby nie musiał otworzyć i pokazać im, że ma tam po prostu trupy. Na szczęście to się nie wydarzyło, ale było to dla nas zaskakujące, jak duża ilość tego mięsa musi do nas przyjechać. Kolejne pytanie stricte do naszych aktorów. Jak wszyscy wiemy, aktor musi wejść w rolę, a później z niej wyjść po zakończeniu filmu. Czy wasze role odcisnęły się jakoś na was, czyli innymi słowy, czy było wam trudno wrócić do codzienności po tym ostatnim klapsie? Może ja uchylę rąbka tajemnicy, gdyż albowiem głównie kręciliśmy w nocy i zaczynaliśmy plany około 22 i kończyliśmy około 6 rano, więc wydaje mi się, że taka przestawienie organizmu na ten czas, w którym normalnie się idzie spać, to my poświęcaliśmy na pracę, więc dziwnie było kończyć pracę, kiedy zaczyna się dzień i ludzie idą do roboty, a my z tej roboty wracamy. Więc no nie wiem, ile mieliśmy tych nocy, ale mieliśmy głównie w nocy, więc cały ten proces organizmu, żeby wydusić z siebie tę energię, którą tak na dobrą sprawę w tym momencie byśmy pochłaniali na sen, było czymś takim nowym, bo to nie często się zdarza po prostu. Może kawy. Może kawy. Już? Kropka. Dla mnie chyba zawsze najbardziej trudne jest po zakończeniu filmu to właśnie rozstanie się z ekipą chyba, no bo w tak często krótkim czasie te znajomości zawierają się tak bardzo szybko i tak bardzo głęboko, że zawsze jest taki okres trochę smutku, żalu i tak dziwnie się wraca właśnie, czy przechodzi w inny projekt, czy wraca do po prostu życia, bo ci wszyscy ludzie są bardzo bliscy po prostu. Taki syndrom kolonijny. No trochę tak, powrót z kolonii. No. Tak, ale też zdajemy sobie sprawę, że zrobiliśmy coś, co na polskim rynku jest rzadkie, no bo robimy horror, nie komedię romantyczną, nie thriller, że zabili go i uciekł. Więc no też musieliśmy uwierzyć w ten projekt, musieliśmy uwierzyć, że ktoś nas goni i rzeczywiście w całą tę historię i wiemy, w czym robimy. Widzimy, że
no nie wiem, że krew się leje, że flaki się wylewają, no więc jakby no to było coś oryginalnego dla nas na pewno, więc super było brać w tym udział. Tym bardziej, że tutaj zastawiłem wiele pułapek dla aktorów, bo mają sceny taneczne, sceny gonitwy, sceny przemocy, wiele różnych dziwnych mini gadżetów, więc codziennie mieliśmy zestaw atrakcji, coś innego robiliśmy. Zawsze była jakaś atrakcja dnia. A to pierwszy horror ogólnie na waszym koncie, jeśli chodzi o grę aktorską? Ja horror robiłam pierwszy. Robiłam kiedyś jeszcze jakiś thriller, ale horror to był pierwszy raz. Też to jest mój pierwszy raz. Czyli debiut też. Cześć. Dlaczego horror w teatrze, a dokładnie w Pałacu Kultury Zagłębia? Szukałem miejsca, chciałem, żeby horror dział się w jednej lokacji, bo tak jest łatwiej i taniej, ale też to jest klasyczny setting horrorowy i bardzo długo zastanawiałem się, jakie miejsce byłoby idealne, które utrzyma cały film, 80 parę minut w jednym miejscu. W którymś momencie przyszedł mi do głowy teatr, bo teatr ma dużo mikroświatów, jest zaplecze, jest scena, jest bufet, są szatnie, na dole klimatyzacja. No milion różnych mini przestrzeni, które wizualnie się różnią, ale też mają swoje klimaty, swoich pracowników. Genialna przestrzeń do filmu. No i napisałem scenariusz, miałem wyobrażony jakiś tam teatr, który jest groźny, jest zbudowany, jest bardzo tajemniczy. No i później zaczął się proces szukania idealnego miejsca i dosłownie na pierwszym spotkaniu mieliliśmy różne teatry, różne miejsca, oglądaliśmy zdjęcia i w którymś momencie, bardzo to dokładnie pamiętam, Kinga mówi, jest takie miejsce, ale no mieliśmy nie robić zdjęć wyjazdowych, ale zobacz tutaj, bum. I tylko było zdjęcie tej czarnej posadzki i już wiedziałem, że to musi być tutaj. No dosłownie, od pierwszego wrażenia miałem tak, to jest dokładnie to, co bym chciał. Już nic innego nie będzie tak smakowało, bo wiadomo, że to jest najlepsza możliwa opcja. I od tego momentu już właściwie, pomimo jeszcze jakiegoś zdrowego rozsądku, który tam został, że tak może nie wyjeżdżajmy z Warszawy, to wszyscy dobrze wiedzieliśmy, gdzie to się skończy. No i później przyjechaliśmy, zaczęliśmy rozmawiać z wami. Rozmowa była przesympatyczna i no, dzięki wam się udało, nie ukrywam. Dużo nam tu pozwoliliście pohasać po korytarzach. A poza tym jest jeszcze taka rzecz, że zarówno ja, jak i Kinga jesteśmy Ślązaczkami z krwi i kości. Wychowaliśmy się tutaj. Śląskie Zagłębie to jest nasz core, więc największą przyjemnością dla nas jest to, żebyśmy tutaj wróciły i robiły to, co kochamy. Dawid może nie jest ze Śląska, ale jest przysposobionym Pozwolę Ślązakiem. sobie, spędziłem tu bardzo dużo czasu, kocham te rejony i moim marzeniem jest zostać obywatelem honorowym. I mówię to na każdym spotkaniu, możecie To jeszcze parę filmów. Ale na każdym spotkaniu to mówię, że może komuś to wreszcie przyjdzie do głowy, tak dajcie mu, bo się nie odczepi. Tak, i zarówno wy, jak i Dąbrowa Górnicza, miasto, okazaliście nam bardzo dużo gościnności, potem Katowice, w których realizowaliśmy drugą część zdjęć i nie tylko samo miasto, ale również obiekty, w których kręciliśmy, więc przy pierwszym zderzeniu z tym, że musimy zrealizować te zdjęcia na wyjeździe, miałyśmy zgrzyt, a potem okazało się to najlepszą możliwą decyzją, którą mogliśmy podjąć. I robienie zdjęć na miejscu w Warszawie nie byłoby tak efektowne, tak efektywne i w takiej przyjaznej ani atmosferze. tak przyjemne po prostu. Właśnie. Nie, no naprawdę to były wakacje życia w pracy, ale wspaniały czas i bardzo nam zależało przy robieniu filmu, żeby wszystkie osoby, które są przy tym filmie, żeby miały zajawkę i radość zrobienia tego filmu i chirurgicznie usuwaliśmy osoby już na początku naszej przygody z filmem, które nie podzielały tej pasji, zaangażowania i w ten sposób wylądowaliśmy z ekipą, która z uśmiechem na ustach, żeśmy się po prostu świetnie bawili, mieliśmy bardzo dużo roboty, mało czasu, duże cele, ale no skończyliśmy wszyscy z uśmiechami na ustach i było naprawdę, z łzami w oczach się żegnaliśmy ostatniego dnia. Totalnie było to takie kolonie życia i wszyscy, będziecie pisać, tak. Wiadomo, że nie. Ale część z tych osób jest dzisiaj tutaj z nami, więc przynajmniej tyle się z nimi widzimy i później jeszcze może przy innych okazjach, ale naprawdę magiczny czas i Dąbrowa Górnicza i to miejsce, przynajmniej dla mnie, myślę, że dla członków ekipy również, będzie się zawsze kojarzyć z tym cudownym przeżyciem robienia filmu. Ja wiem, że realizacja filmu od początku, od stworzenia pomysłu po produkcję i wypuszczenie go na wielkie ekrany to trwa około 5 lat, ale czy już w twojej głowie pojawił się pomysł na kolejny film i czy to będzie prequel, sequel czy serial Martwi przed świtem?
Pracuję nad paroma projektami, ale mam pomysł na drugą część, no ale to wiecie, będziemy rozmawiać, jak będzie temat, żeby robić drugą część, ale jestem bardzo podekscytowany, uważam, że pomysł jest świetny. Skromnie mówiąc, ale naprawdę jest bardzo dobry pomysł na sequel. Dobra, wchodzę w to. Nie, Państwo nie wiedzą, ale parę dni temu odbyły się warsztaty takie filmowe właśnie z Dawidem i z panią Kingą, która gdzieś siedzi na widowni. I potem nagrali taki filmik, zresztą część z Państwa przyszła właśnie na te zaproszenia, bo takie zaproszenie można było otrzymać wpisując w komentarzu tytuł swojego ulubionego horroru. I zastanawialiśmy się z Dawidem, co najczęściej będzie padać w tych komentarzach. I mam dla Ciebie informację, że na pierwszym miejscu był Krzyk, na drugim było Lśnienie i trzecie miejsce ex aequo to Omen i Piła. To totalny rozstrzał, co? Tak. Czasowo, gatunkowo, ciekawe. Tak, Bardzo szeroko, no. ale dobre wybory. No tak, dobre. Tak jak wspomniałem, jesteśmy interaktywnie, więc może mamy jakieś pytania już od widzów na Facebooku lub zaraz pani Kamila przejdzie się. Ktoś z Państwa ma pytanie, to śmiało proszę zadawać. Ręka do góry, wtedy koleżanka podejdzie z mikrofonem. Mamy jakieś pytania? Nikt nie podniesie. Teraz już muszą Państwo podnosić ręce, bo już jest światło na widowni. Ze streamingu mamy coś, czy nie? Na ten moment nie. A Państwo? Nikt nie jest ciekawy. Dopiero po filmie będziecie zadawać pewnie pytania. Jak już obejrzycie, wtedy więcej pytań się pojawi zapewne. Państwo już chcą zobaczyć po prostu ten film. Ja podejrzewam. To co? 3 słowa z naszej strony. Nie, to jeszcze przed filmem dopiero. Tak, bo teraz jeszcze niespodzianka. teraz Będzie niespodzianka. pan Spokojnie. Marko, później jeszcze na chwilę spotkamy się z Sentymentalna Państwem. łezka, zdjęcie pamiątkowe, a później już terror. To pozwólcie Państwo, że my tutaj ogarniemy trochę na scenie i będziemy szykować się do występu pana polskiego Włocha, bo tak się pan kazał przedstawić, polskiego Włocha, a jego ten utwór będziecie mogli usłyszeć również w filmie na początku filmu. Tak jest. Dziękuję bardzo. Dziękujemy. Słuchajcie mnie? To jeszcze raz dla Państwa. Teraz Marco Bocchino.
porta il tuo amore e adesso sento che mi affonda il mio cuore tra i regali miei. Troverò stasera la triste nota di Natale show. Oh no. Buonasera. Magdalena, Małgosia, Marko, Martwi, to jest chyba wieczór na M. Miłego wieczoru, albo inaczej, strasznego wieczoru. Da una lacrima sul viso ho capito molte cose. Dopo tanti mesi ora so cosa sono per te. Da una lacrima e un sorriso ho capito il tuo segreto. Sei stata innamorata di me ed ancora lo sei. No, non mai capito, non sapevo che tu mi amavi mai. Trovavi mai il coraggio di dirlo, ma poi subito è un miracolo d'amore che si avverrà in questo istante per me, che non amo che sei. Sapevo che tu mi amavi mai, come me non trovavi mai il coraggio di dirlo, ma poi prima subito è un miracolo d'amore che si avverrà questo istante per me, che non amo che sei. Do trzeciego utworu w tym samym klimacie filmowym i no, taki z lat 60. No, jeżeli byście chcieli zamienić się klaskania na śpiewanie, będzie nam bardzo miło, ponieważ na pewno znacie piosenkę bardzo dobrze. 2 słowa są wystarczające, żeby, nawet 3, przepraszam, żeby zaśpiewać refren. O sole mio, więc lecimy z słońcem.
Che bella cosa, una giornata di sole, un'aria serena dopo la tempesta, e l'aria fresca pare già una festa. Che bella cosa, una giornata di sole. Nell'astre, ma finestra tua, nada da nada, canta e se ne vanta, e petramente dolce spanne canta, luce nell'astre, ma finestra tua. Dziękujemy bardzo. Sole, czyli słońce będzie jutro, ale teraz jest noc i bardzo dobrze. I ja już się boję. Dziękujemy za możliwość występowania. I pierwszą piosenkę, którą słuchaliście niedługo, znaczy niedawno, będzie też niedługo właśnie, na początku filmu. Jestem z tego bardzo dumny. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Magdalena, Małgosia, Marko. Miłego oglądania. Dzień dobry, dobry wieczór. Szanowni Państwo, już kończąc ten wspaniały występ, chcielibyśmy z tego miejsca, ja, Kasia i Dawid, serdecznie podziękować wszystkim instytucjom, które przyczyniły się do powstania tego filmu. Wszystkie możecie Państwo wyczytać tutaj na ekranie, na samym dole. Polski Instytut Sztuki Filmowej, Moon Films, Grupa Kontrast, Diabeł z Pudełka, Black Photon, Stereotyp Studio, ATM i DJI. Z tego miejsca dziękujemy również... Brawa, nie, naprawdę. Gromkie brawa.
dzięki tym ludziom i instytucjom Dokładnie. mogliśmy zrobić rzeczy, które zrobiliśmy. Dokładnie. Z tego miejsca chcielibyśmy również serdecznie podziękować rodzinie, rodzicom, rodzeństwu, przyjaciołom, znajomym, wszystkim, którzy się tutaj dzisiaj pojawili. Oraz bardzo serdecznie dziękujemy i zapraszamy tutaj do nas na środek ekipie, ponieważ film jest tworem wielu osób. Słuchajcie, wszystkich z ekipy zapraszamy na scenę, zróbmy sobie zdjęcie Pan pamiątkowe. Henryk Chemiński, zapraszamy. Więc wszyscy, dawaj. Przedstawiciel grupy Konplas, sponsor naszego filmu. Panie Henryku, zapraszamy. Zapraszamy przedstawicieli marki DJI Polska, którzy również są dzisiaj z nami. I ja teraz będę mówić na głos, bo pewnie będziecie się wstydzić. Kasper już idzie, jest Tymek również. Sylwia idzie, Piotrek idzie. Michał Pukowiec jest oczywiście. Na środek wszyscy. Zróbmy zdjęcie. Karolina, pamiątkowe. nasza scenografka. Ewa również jest. Czy kogoś pominęłam? O. Oczywiście przy filmie pracowało jeszcze więcej osób. Tu Oczywiście. Państwo widzą tylko ułamek ekipy. Niemniej crème de la crème. To co? Widziałam również Pawła. Paweł jest. Dobrze. Mateusz? Ciach. Hyc. Ja jesteś, dobrze. Czy ktoś tam jeszcze z ekipy, jeśli tam jesteś i się chowasz, znajdziemy cię. Dobra. To cóż, szanowni państwo, w takim wielkim gronie serdecznie dziękujemy za przybycie. Zapraszam na film i jeszcze 2 słowa od Dawida. I od Kasi. Co teraz? Ja tylko chciałam wspomnieć, że razem z nami podczas tego pokazu jest tutaj ekipa realizacyjna i z przyjemnością wasze reakcje oraz krótkich kilka słów po seansie uwiecznimy i możliwe, że wykorzystamy w przyszłości w naszych materiałach promocyjnych. W związku z czym, jeżeli jest ktoś, kto bardzo nie chciałby, abyśmy wykorzystywali jego wizerunek, proszę zgłoście się do mnie po pokazie. Nadmienię, zaznaczę, żeby nic nie było wbrew waszej woli. Ja jeszcze tylko dodam, muszę. Po raz kolejny oglądacie Państwo od zaplecza film, który jest w dużej mierze skończony, ale jeśli widzicie kogoś w tle, kto nie powinien tam być, lub komuś leci dziwnie krew, lub paluszek dziwnie się odrywa i inne gadżety, spuśćcie na to zasłonę milczenia, ponieważ na pewno zostanie to poprawione, a wszystko inne jest tak jak należy. No dobra, to co? Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie na pokaz i tyle. Do zobaczenia po drugiej stronie.